で今日はですね、私が先日10月30日キヨイホールで行われましたウィーンブルーダーカルテットのコンサートを取材してまいりました。 VTR ご覧ください。いよいよ秋も深まってきましたが、秋といえば芸術の秋ということで、今日こちらキヨイホールで行われますウィーンからやってきましたクラシックのコンサートを取材してまいります。オーストリアの首都ウィーンは昔から音楽の都として栄えてきました。モーツァルト、ハイドン、ヨハン・シュトラウス、そしてまたベートーベンもウィーンを本拠地として数々の名曲を生み出してきました。20世紀を迎えた今でもウィーンではクラシック音楽の伝統が人々や音楽家の間に根付いていると言われています。そんな音楽の街ウィーンから日本には数多くの楽団が来日していますが、今回来日したのはウィーンブリューダーカルテット。この楽団はウィーンフィルのメンバーを中心とした2組の兄弟4人で編成されたカルテットです。このほど演奏された曲もウィーンを意識した曲目となっていました。ウィーンフィルは長い伝統と歴史を持つ世界でも有数のオーケストラですが、これまで女性を団員として認めない、楽団員はオーストリア人に限る、指揮者の選定も楽団員の全員一致で行うなど、伝統や歴史に縛られた厳しいルールがありました。このカルテットのリーダー、ヨーゼフ・ヘルさんは、ウィーンフィルのアシスタントコンサートマスターとして活躍しています。そのヘルさんに今後のウィーンフィルについて、また21世紀を迎えてのウィーンの音楽の変遷などについて直接伺ってみました。Do many young people in Vienna prefer classical music?rather than rock and jazz? I don't think so. I think the young people in Vienna are like they are everywhere in the world, but they get more in contact with classical music. I don't think that that are more young people that are interested in classical music, but they have more contact there because in the schools they go to concerts and they go to the state opera. What remains is not that they are attracted to classical music more in their teenagers or so, but I think when they are getting older, they're remembering more, and so we have in Vienna the situation that the concerts, the classical concerts, and also the opera is still full. It's always sold out, or mostly sold out, because when also young people get older, and when they get older, they actually remember their first touch to the classical music, and they're seeking the peace and the sound of the classical music. I see. For your case, for example, at what age have you started learning violin? I was 7 years old when I started to play the violin, yeah. But I was in contact with classical music very, very early because my father was a musician too, and I have been taken to the opera when I was 3.5 years old for the first time, yeah. And I always watched the orchestra, watched the singers, and was able to get to rehearsals, and so I got in touch very early. For the Vienna Philharmonic, there isn't any member of a female player, and the tradition remains that the Vienna Philharmonic only hires the people from Austria and Vienna. Would that continue, do you think? I don't think so that it will continue this way as it was, yeah? Because the orchestra already has decided to take also female members, and we never have sorted out people from abroad because the orchestra is not consisting only of Austrian musicians. We just see it as an important thing that also the musicians we hire from abroad, that they have contact to the Viennese feeling of to make music. This is the most important thing. Maybe that they studied in Austria, or they studied with a teacher who knows
the Viennese way to make music. We have also. I'm here now with a quartet consisting of two brothers, and the brothers Lee from Australia. They are from Australia, and they're both member of the Vienna Philharmonic. But they have studied in Vienna, and they got into contact with the Viennese feeling for making music, and that's the most important thing. And also for the female members, the future female members of the we have two now, the female members of the Vienna Philharmonic Orchestra. That would be the most important thing. Not if they are a man or woman, but how they can play in the spirit of this orchestra. I would like to ask you about the New Year concert in year 2000. Is there any special event going on? Yes, I think so. This concert will be very special, but I don't know the details now. They are secret now. I don't know what's going on, but there will be some special things. And also, I mean, talking of the Japanese context, and Mr. Ozawa will be conducting at the Vienna State Opera. Yes, he will take over. He will take over the chief conductor position in the Vienna State Opera, and I'm very lucky about. I'm very lucky about it because I like Ozawa very much. He's a really nice person and a really good conductor and perfect musician, a genius. How to say, so to say, yeah. I have two more questions. One question being that I have been to the Musiksaal, Musikverein, to the Golden Hall, yeah. Exactly, Glossersaal, and I was just amazed how mellow and how mild the music is over there, and especially the strings. Could I ask the secret of the mildness of the music that you have played? We are playing a little bit different than the other string players. We have our bow contact is a little bit far away from the bridge, and also we often take more bow, not too much pressure, and more speed. Also the vibrato, and if you take the sound of the hall, this is very special because this is a special construction, and the floor, below the floor, there is an open room, and that makes the sound sounding then in a much bigger hall. There are many Japanese violinist players who are winning many who are winning awards, etc., such as Paganini recently, but do you find any differences of the Japanese music played, Western music played by the Japanese, and the Western music played by the Western people, such as Vienna music played by the people from Vienna? I think this is a very personal approach that every musician has, and I think the most important thing is not to play Viennese style or Western style. The most important thing is to play your personal style. If you can do that, you will be successful, not to imitate another musician. Okay? Okay, well, thank you very much indeed. Thank you. Thank you. それでは音楽の都ウィーンのまろやかな演奏をしばしお楽しみください。
久しぶりにクラシックを聴いたという感じなんですけど、いいですね。ただウィーンフィルというのは、VTR の中にもありましたが、非常にその厳しいルールを様々持ってまして、実際常任指揮者、今度小沢さんがなられますけれども、常任指揮者もクラウディオ・アバードという指揮者がいるんですが、ここ10年間ほどはですね、全然常任指揮者も持たずに、その度ごとにコンサートの度ごとに違った指揮者を、指名するという形でやってきてるんですね。なんで女性が入っちゃいけなかったんでしょうね。やっぱりなんでしょう、その歴史と伝統というようなそれもあるんでしょうね。歴史と伝統というところもあるでしょうし、またあれですね。ウィーン少年合唱団なんかもやっぱり女性が入ってはいけないというのもありますし、ウィーンの独特の伝統というのもあるのかもしれませんね。でもどう変わってくるかすごく楽しみですよね。ただ外国人の方にも門戸を開き、女性にも門戸を開きということがありましたけれども、ただこのヨーゼフ・ヘルさんのお話を伺ってますと、ウィーンの魂とかウィーンの音楽の心を奏でることができることがとても大切だと。例えばウィーンで勉強したことがあるとか、ウィーンの先生についたことがあるとか、そういった意味でその魂を持ってないと入れないというようなですね、そういう感じもいたしましたね。ですから日本に例えれば、日本の演歌を歌うにあたって、その日本の演歌の心を歌えないと入れないというような、そういうふうな独特のですね、門戸を開いてるんですけれども、やっぱりまだまだ心の中ではウィーン魂を大切にしていこうという感じがしましたけどね。小沢誠二さんに関しては皆さんは歓迎なさってるというムードですか？指揮者に関してましては、全員一致で、楽団員の方々がもう皆さんも本当に全員一致じゃないとですね、指揮者っていうのは決まらないので、そういうこともあってこれまで常任指揮者がいなかったというのがあるんですが、そういった意味で東洋人として小沢さんがこの常任指揮者に選ばれるというのはすごいことだと思いますね。そうですよね。私たちもびっくりしましたけれども、でも今度ニューイヤーズコンサートってありますけれども、そうですね。私もですね、実はヨーロッパに以前住んでいた時にニューイヤーコンサートの前の晩の大晦日のコンサートに行ったことがあるんですが、とても華やかで、花が至る所に飾られまして、とっても正月をねお祝いするのにふさわしいイベントなんですが、今度2000年ですからね、ミレニアムコンサートということで、何が起こるのか、楽しみです。何かサプライズというか驚きの、企画があるというふうにヨーゼフ・ヘルさんはおっしゃっておられましたけどね。楽しみです。以上今日の特集は文化の日を、ちょっと意識しましてこちらのウィーンフィルの、ヨーゼフ・ヘルさんを中心としたウィーンフィルの今後というようなテーマを伺ってまいりました。続きましては明日のお天気を伝えてもらいます。